Mangda Jaminan Kesehatan Nasional, JKN, prasida nglantur, perusahaan kapatutang mangda naur urunan BPJS Kesehatan nganutin galahipun. Nanging akéh perusahaan sané kantun nunggak naur BPJS pegawéipun. BPJS Kantor Cabang Denpasar maosang, majeng ring wewidangan Kota Denpasar salami warsa 2018, kalikita wénten 40 badan usaha sané prakaraipun kabakta ring kejaksaan. Saking samian punika, 34 sampun trepti, saha nem badan usaha durung ngamargiang geguaté punika, kantun nunggak naur BPJS Kesehatan. Kepala BPJS Kesehatan Kantor Cabang Denpasar, Parasamya Dewi Cipta maosang, badan usaha sané nénten trepti majanten jagi kaselehin. Yéning manggihin pikobet ring penagihan, jagi kauningayang ring pengawas miwah kaselehin antuk Dinas Tenaga Kerja Provinsi. Yéning kantun mamurug, wau kabakta ring kejaksaan. Masih ada 34 yang patuh. Jadi masih ada enam yang belum patuh, gitu. Nah, itu nanti akan dilakukan pemanggilan kembali, treatment kembali oleh kejaksaan, gitu. Jadi variasi tidak patuhnya, dia tidak membayar iuran atau belum mendaftarkan diri dan pekerjanya juga tidak memberikan data secara lengkap dan benar. Yéning kejaksaan manggihin perusahaan lempas ring amongan, wiadin tanggung jawabipun, perusahaan prasida keni pidanda amiliar rupiah. Indra Wijaya, Bali TV.